mas den nos edishon Kòmbersando ku Iva. Awe nos ta seka un hóben, aparte di ta un artista, músiko, e ta e dominá e parti di pinta kas, kualke diseño di kas, kualke diseño di edifisio, e ta e ta hasi esei. Ora ku bo wak e, lo bo no kere. Pero awe nos ta seka Raichel Martina, mihó konosí komo M-Rice. Ba wak e, ba wak su gloria, pero awor nos ta bai konta bo su historia. Raichel, M-Rice, bon bini. Bon bini seka nos na Extra riba e pagina digital di Extra. Danki na e oportunidat, danki na e oportunidat di programa di Extra. Raichel Martina, wanneer bo di? Raichel, Bo tambe tin un historia. Bo tin bo gloria, pero bo tambe tin bo historia. Konta nos, bo kon bo a kuminsá? Kon bo a kuminsá? Mi tin bai hopi leu den pasado. Manera bo ke. Mi tin bai ful, ful, ful patras. Bon, mi historia ta unu Laga nos kuminsá na bo infansia. Bon, mi historia ta unu manera hopi otro. Mi infansia tabata, awoki ku mi ta wak bek e tabata great. Pero na momento ku mi ta pasa den dje, tabata fafelu, e tabata moeilijk, e ta tin su kosnan kuné, pero ora bo wak patras semper ta great. A lanta den Veres, a lanta segun mama soltero, ku un wela hopi dichterbij ku nos, ku a bati ku nos lucha ma manera, Dios descans'é. Mi mama Mirna Martina, mi ruman Sigmar Martina ta biba na Holanda awor-aki. Pues asina mi a lanta den veres mi ruman, mi mama, ami anto mi wela hopi dichterbij. Dus lanta crece bai school den area Mundo Nobo, mama e Nieuwen College. Despues di Nieuwen College mi bai Sint Joseph, no mi bai Ancilla prome kaba bai Sint Joseph, kaba MTS, kaba uno par di aña anto nos stay. Pero pa mi conta tiki tiki bin, mi a bai Nieuwen College tabata un alumno normal. Nunka mi a hasi mi bèst. Mi ta un guy ku nunka mi no hasi mi bèst na skol. Sigur den prinsipio, te den momento ku den vijfde klas mi a keda sinta, mi a keda sinta gewoon pa fafel un mala mucha. Anto mi tin ku bisa tambe nunka mi no a, pasobra mi ta ta mira e balor real di e konan. Èk bo ta ta un pèster di skol. Ami ta tin ki mala mucha si, esaki bo skol ku bo sa, mi ta tin ki mala mucha. Anto, pero semper mi ta por si, ke men semper den mi reporte abou ta skibi e por miyo. Ta bai over gewoon riba forsa motor, manera nos lo bisa den kaya. Ke men si hasi hopi mi ta bai over, pero na momento ku mi keda sinti asi, bo sa, mi a yama un boost. Siguiente aña report mas, mi bes mas tantu report ku tin, negen ku ko. Pero lora atrobe, bai zesde, chel atrobe, manera nada no ta pasando pasobra mi ta hasi esfuerso. Mi ta sòrg pa mi no haña diep onvoldoende ku pero mi ta rantje kantje zeven, rantje kantje zes. Pues mi a bai Ancilla, mi ta kere riba riba un advies di mi di mi juffrouw e tempo ei, na mi mama ku no, no laga mi bai Sint Joseph pasobra mi bai topa bien hende mas ami meimei nan ku mi ta fafelu kaba. Nos a kambia mi di skol pero mi a pasa Ancilla un dos, mi a bai Sint Joseph tòg pasobra. Fe chikí mi sa ku ta bouwkunde mi kier hasi. Mi no a lanta ku mi tata, pero si e tabata dichterbij tambe, ta tin kontakto kuné semper. Bo sa bo ke bira manera bo tata, ta chikitu, bou. Semper ora mi manera mi ku mi mama bai esaki dje ta trabou, kiko. Mi a lanta den e mundu, mi a lanta mira eseinan djaserka. I mi tin ku bisa ku e tabata un influensia souiso, ke mi bai Sint Joseph. Pero dikon, dikon bo keda siña na skol? Kiko ta ta e motibu? No, pero mi ta gewoon asina no. Mi ta gewoon asina, ke men tur kos ta chill. Bo sa manera na momento ku bo no deskubrí ku hey, ta esaki ta e pasashi pa duna bo un mihó bida. Kamen ta paso mi mamanan ta bisa mi ku ey bo tin bai skol, mi ta bai kamen no ta realmente ami ta sa e balor. Anto mi ta bai pasobra nan a manda mi. Pero e kapasidat ta tei, pero bo sa bo no a diskubrí, bo no a fòrsa. Bon, mi a kaba asila, mi a bai Sint Joseph. Na Sint Joseph mi a yami den loke nan kier a evitá mi semper. Un klas ku yen gai, mi fafel meimei nan, bo tin mucha ku bo ta mete tòf paso. So skol ta, ni wende ta papia pero skol ta bo bo ta pasa den ku tof anto bo bo ta mester por deal ku nan. Anto ya, mi a deal ku nan pero e lèsnan si mi no a deal kuné. Mi a keda sinta pa di dos bia den mi bida. Komo a sinti bo? Malu, sinti mi malu ku e duel mi. Anto mi yega kas tambe tur mi gainan di bario yen di nan ku no a kaba skol ku no a bai skol pero bo sa nan ta prou ku ami si ta bai anto mi a keda sinta nan a tenta mi. Ku a dal mi mata. Siguiente aña mi a bin masha duru mes. Anto mi ta Mi para. eigenlijk bo ta por. Si, mi ta por semper, pero ta despues mi bisa ku mi kuantu mi por. Oké. Si aki nan. Dus asina e kon a kana, mi ta kere den e temporada ei mi a konosé muchu muhé ku ey mi frei. Anto e ta ta bai e ta bai mavo ora, ta bai mavo tempu ei e si ta siña no, anto bo sa bo ta kuminsá haña e e teknan den bo bo brain ku ey. Si bo keda atras. Sea no, anto ami ta un hende ku si nos tur ta huntu mi tambe ke hasi mi bes pa nos move ya. Mi ta ke ta esun ku ta mas lastu. Des esei a motivá mi pa mi a pick up. Ey mi ta kòrda mi ta yega kas ke mi a haña un boost di e geval so pasobra mi a haña un hende ku ta hasi su bes anto mi a haña un boost abnormal mi ta ta yega traha suerte mi ta sa mi modulenan for e kabes ey mi a kuminsá haña nuebe dies kiko anto bo ta bira proud di bo mes ora rapòrt bin bo ke mustra atrobe no di repente mi a wak manera bon ey mi ta ta drumi sosegá lanta traha suerte kos ku nunka mi bida mi a hasi. Djis pa bo mustra e muchu mi ku bo tambe No por. mustra e so, pero bo sa, Bai e bo boost. kuminsá realisá ku ey. E motivashon. Motivashon, pasobra bo ta den un grupo ku ta doing good anto bo tambe ke ta, bo ke ta sun mi mama den grupo tur no pará. Mi kier a, bo sa, mi kier a hasi mi best, mi ke ta mas pa tra nunka. Ta un kos ku ta biba den mi si. Dus, mi a kuminsá hasi mi best, mi a bai over beste van de klas. E tempu ey den derde pa bai vierde. Lo mi ta kòrda meneer Anthony ta un meneer ku ta duna natuurkunde, mi ta gusta natuurkunde, meneer Bonariano. Einan mi a kuminsá bin topa e hendenan tambe ku ta pasá ku e kuminsá push bo. Pasobra ku e ta hopi importante den bo bida ken ta kla pa bo sa dal bo e push òf habri e porta pa bo. Pasobra hopi bes bo mester yega bo ta pará na e porta pero bo no tin e power òf e palabra di konfiansa pa bo mes sabia. Pa bo drenta. Un hende ta hacié pa bo. Ma ya mi meneer Anthony e tempu ei a papia na skol ku ei. E guy aki bo keda na e nivel aki, e tin ku subi e nivel. Ta kòrda mi tabata bei, mi tabata bei nivo, anto e nivo mas altu tabata D nivo. Dus, e nivo ku por sigui skakel pa MTS. Dus, mi ta tin un rèkert, mi rèkert na skol, bo sa manera nan ta bisa un hendenan ku ta kai sera tin rèkert kriminal. Mi rèkert na skol tabata mucha malo mucha. Mi ta kere, meneer a bisa mi flèta mi ku bo ta wòrdu konsiderá un mucha malo mucha, dus nan no haña e. E aña bon pa bo sa pa Nan no subi duna bo bo di bon nivel. conseho pa subi bo nivel. Sí. Anto mi ta kòrda den mi klas ta tin er dos tres otro guy ku sí a bai. Ora nan a bai vierde jaar nan a bai e kamisa geel ku ta den den nivo. Ami a keda gewoon kamisa blou den nivo pero sí mi a keda hasi mi bèst. Mi a keda hasi mi bèst anto mi ta kòrda na final di aña tabata e añanan dje mihó rapòrtnan di mi bida. Na final di aña bou di aula na Sint Joseph, bou di overdekte, nan ta bisa ken ku ken bai over, anto nan di no bai ainda pasobra ainda tin saka esnan ku sali miyon. Dus mi a keda manera para pa mi tende ta kiyo, pasobra tur hende keda Bo tòg. verwagt? Mi no verwagt. Anto mi nòmber sali den miyonnan. Mi nòmber sali den miyonnan, anto alabes huntu ku e rapòrt mi a haña un invitashon pa bai RK Schoolbestuur. Anto mi ta kòrda tur de tèit un primo di mi, mi ta kòrda semper e ke sali den bèst geslaagdenan. Mi ta mira, hey great, mi tambe. Mi a bai, nan a sende televishon, kiko mi a henter un un kos pasó. Mi a sali bèst geslaagde, koe tabata un dje mihó Feeling. feelingnan, flashback ku mi tin. E aña ei na Sint Joseph, mihó rapòrt, mihó kiko. Anto mi ta kòrda e temporada ei, e Peki, mi frei su mama, tambe el a tende, pasobra e kos sali den korant tur hende, el a tende di ku mi, kiko bo ta bai hasi awoki? Anto einan mi a bis'é ku, hey, mi mi tin ku bai Fèfek, pero mi ke bai Fèfek, mi lo mi ke bai MTS. Anto einan ta bin un un milager grandi ku a pasa ku mi. Bai ke MTS? No, ainda no. Mi tin ku konta bo. Amo ke mi konta, si bo ke mi konta bo e milager. E kos a yega na orea di mi frei su mama, anto e tempu mi ta kòrda puntra mi, ki mi ke sigui hasi? Mi di kuné, ya, mi tin bai Fèfek. Pero mi lo mi ke bai MTS, anto nan a ofresé mi na skol ku awor si mi por bin e kamisa el, ku ta den nivo ku mi por keda un aña anto traha pa mi por bai MTS. E di, no, a wara un ratu. Mi konosé un hende, ban nos a papia kuné, nos wak ke por hasi. Anto mi ta kòrda ami kuné ku mi kuné ku e mucha muhé a bai MTS. E tempu ei na den kaminda ku ta Rigelweg. Nos a bai serka meneer Gericho. Te men eigenlijk bo rapport no tabata un rapport pa bo drenta MTS e momento. E No, rapport mi ku bo nivel, ta tin, mi bo nivel. nivel, no tabata e nivel pa bo drenta MTS e momento ei. Si, no, no tabata e nivel. Pero. Mi tabata bes geslaagde. Di e nivel ku mi ta ku ta nèt einan. En toen diki mas abou. Dus nos a bai papia ku e meneer anto mi ta kòrda. Mi ta kere señora hasi tur Meneer Gericho. Si, meneer Gericho. Señora Sentje. Tuta Sentje. Nos ta tuta. Nos a bai serka meneer Gericho. Meneer Gericho mi ta tin un gesprek super kòrtiku. Señora tuta hasi tur e voorwerk kaba. Anto el a, meneer Gericho a puntra mi ku ki mi intenshon ta. Mi di, un chèns mi ke haña pa mi mustra ku mi por. E di, un chèns bo ke? Mi di, si. E di, mi ta duna bo. Bo por hasi bo bèst. Palabra kaba. Palabra kaba, mi a kuminsá MTS sin uniform, sin nada. Mi ta kòrda promé dianan pasobra mi ta prepará. Ke men a bai manera un dos, tres, kuater dianan sin uniform. Despues mester bai kore kumpra uniform, mester paga schoolgeld, mester kiko. Total mi ta den ta bai yendo skol, anto mi ta kòrda toentertijd e wiskunde no tabata loke ku bo ta haña so, so tin nivel un tiki mas altu. Anto banda mi kas ken ey semper ta banda mi kas tin ken por yuda bo pasobra kon ta hasi paga lès tambe, kon ta paga lès ku bo. Dus mi ta kòrda tin un meneer Duana Chuni, Chuni Rondijk. Saludo ku e tambe. Dus anto e ta yuda mi ku e lèsnan di wiskunde. Kon tal mi esta yara pasa, el a bai bon. A bai over. Mi kòrda mi wiskunde para nèt gemiddelde ku mi por a pasa sin problema. A bai tweede yar. Di tweede yar, ah, mi ta na e nivel, a mi chela atrobe. E bad habit, a mi chela atrobe. Mi a bai derde yar. Derde yar mi a hera hera di keda sinta. Debí ku mi sa traha un verslag, anto mi nunka mi ta gusta traha verslag. Ma traha e verslag, anto nèt mi a logra bai over, pero na derde jaar mi a bai stage. Anto mi ta kòrda tur dat tijd mi ta hunga futbòl, mi ta e guy ku stima futbòl, stima futbòl mata, mi ta hunga den Jong Holland, no masha gran hungadó pero mi ta super hasi mi bèst e tempu ei anto. E tempu di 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 train hopi, hunga futbòl banda di kas Australia den área di Wishin ei, nèt boi Seru Pretu, nos hunga tur atardi mi a kibra mi pia, nèt durante mi stage, mi a ripera mi stage, mi ta bai asina mes, mi a traha par di dia mas èkstra den vakansi pa mi por a logra hal mi shen dianan di stage, tur ku a bai bon, pero den e stage ei mi ta bin mi ta bin komprendé tambe ku mi no ke traha den bou pafó. Pero bo stage tabata unda? Den Mi bou? stage tabata den bou. Afó mi ta guarda tur mi no ta guarda con mi compania pero cerca un meneer Martin, un meneer Holandes. Anto nos a traha nos a traha Boaze. Ok. Amen. E hotel cu ta bay bira Boaze nos a traha pero bo sa tur den tijd den nivel di stagiair bo sa ta kita bay bin mes. Afó bo ta bay stage mi ta guarda mi a traha riba tur e vloer y palonan. Mi a pega vloer y palo den mi kamer mi a siña techniek. Asina nos ta bega tur vloer di palu, tur e maitrapinan den bo hasa tin hopi kos di palu. Anto einan ta bin e amor ku mi tin pa palu ku mi ta bai ta usando den tur mi design awo aki. Dus einan mi a dal la kuenta ku ey bou pafó mi no gust'é realmente. Anto nos a bin bek vira e a kuminsá anto ey mi a bai over. Pero kabi pasa den un tiki koko verslag ku koko mi a yera anto mi ke koi pasa mi. Bo sa n'e momentonan ku bo ta seka òf a toka fondo, semper mi a wake up. Anto den e vierde jaar mi a bin ku un bus atrobe. Un bus inkreibel ku kual kaminda ku mi ta haña mas smak di bai skol atrobe, pake e konan aanbon, bai tur lès ku smak, skibi aantekeningen, Kon bin e bus ei? E bus ei atrobe paso mi a yera di keda. Sinta. Anto Ba mira e balor. Sí, anto den stage tambe con nan grade cu mi a pasa, con e trabounan ta tuma lugar. Pasobra al final tambe bo tin cu, hey, mi tin cu caba scol pa mi por yuda mama, ke men tur e con nai ta ta a bin bek pa ey, ban primi. Anto, mi ta cuadra un amigo di nos, pasobra nos a cera un grupo di amigo na MTS, basta un par di guy, Onny, Jamal, Jung, Jung su primo, un guy Claysandy Carolina, nan cu mucho mas Manalis, tur dat guy nan a cuminsa duna les di AutoCAD. Anto tur de tei nos haña les anto mi por pinta. Pero a interesá mi pa mi bai siña e kos pa mi por pinta. Pasobra mi tabata gusta pintamentu na man, pero mi por a pinta ku AutoCAD. Ki ta AutoCAD pa nos? AutoCAD ta e programa ku bo ta usa pa pinta kas. E ta e programa segun mi mas usa pa pinta kas. Anto esun ku bo ta haña basis prinsipal. Awor ku tin e programa mas bon, mas mihó mes. Den computer. Si, pero AutoCAD ta un dje bon nan tambe. Entonces mi a bai les di AutoCAD. Seke muchanan tur na ta, nan ta mucha di una, nan a buta un les, anto nos di MTS a bai. Mi a konvensé mi tata ku su partner, mi a konvensé nan ku mi mester un laptop. Mi a mi tata a zorg pa mi haña e laptop, mi a paga e les, pa mi a bai. Mi a siña pinta, anto mi ta kòrda ora mi a bin skol bèk. Ora nos haña opdracht, mi a kaba mi opdracht den dos siman, òf ta un siman mes mi a kab'é. Anto mi ta ta yuda meneer splika e otro muchanan. Si ta nan bo vliegkuur ta krese. Mi enkele bo abilidat di pinta, bo no ta ta sa ku bo ta tene den e computer. Mi por a Bo pinta por a pinta na semper. man, Mi pero. por a pinta semper na man. Mi por a pinta na man, pero despues lo bai digital. Anto e ora mi a bai zorg di bai e les pa mi por a maneha esei. Anto manera mi a bin bek na skol, e meneer ta anda kapta ku ei, bo ta bon. Mi ta ta yuda e splika e otro muchanan. Pues asina ke ku nan keda kana, mi a haña mas vliegkuur, e programa a bira mas mihó. Anto mi ta kòrda un dje menernan ku mi a kore stage kuné tempu ei, Anchi, mi ta bon ku dos Anchi òf tres Anchi. Un dje Anchinan ta e promé ku mi ta konosé durante mi stage, anto mi ta bis'é ku mi a kuminsá pinta awor ke mi por pinta keseinan, mi a kuminsá haña un job fe tempu di MTS, mi a pinta un kas, mi promé kas den San Miliber na ora bo pasa na e South Paranan despues di Enrep, mi a pinta mi promé kas einan. Kuantu aña bo ta tin e tempu ei? Wow, mi ta tin mende un diesshete, diesocho aña na esei nan. Pinta mi promé kas, un kas ariba kabou. P'e tempu ei, wow, un kas grandi mi pinta. Nos hasi begroting den kiko, mi a traha su kas, mi a traha kompleto. Kenan, mi tin un kas pintá kaba. Ora mi a parende, hende semper hende nan mas serka di bo ta kuminsá sa kiko bo por. Anto ora mi ta kòrda, mi a, mi di dos proyekto tabata proyekto ku un meneer architect. Tabata begeleid e proyecto pero ama pinta. Pero bo no tabata tin e eigenlijk pintura di cas no tabata den bo cabes na chikitu. Si, Bo e tabata. tabata semper presente pero ami no por a comprende, tabata blur, mi no por a comprende nada. Ami na chikitu semper mi ta pinta un cas, e dos bentananan den hoeki, e peri luz ta bafi den dak aya binti den semper den tur mi pinturanan e koe. E koe ta ta bin. Si, pero later mi ta bin comprende cu. Esey ta ta Si, bo esey ta mi pasion. pasion. Ok. Dus, ma un dje èntjinan ta tin un proyekto, nan a mester un hende pa pinta, el a bin serka mi, buska mi, anto mi ta kòrda e projectbegeleider tabata Liongo Juliana, un hende ku ta bai ta hopi importante den mi bida, un tiki mas despues, pero mi a kumins'é fecha tempu mi ta bai MTS ainda. Bezig ku afstudeer, mi ta tin un proyekto tambe, mi ta bezig ta pinta. Anto, ma. Mi a diseñá un kas, mi a pint'é, e kas tabata kontrolá dor di e meneer, anto nan a manda un bus stop, hey, si un hende ku ta sa architect real, a te ta meneer keur mi trabou bon aki, dus why mi por sigui. A kaba MTS, mi ta kòrda den un djemita nan ku e meneer ta bisa mi si bo ta bai sigui skol si, mi no por traha ku bo, pasobra mi traha ku mi studiantenan. Dus asina mi di ku no ta nada, no ta traha ku mi mas, no ta problema. Pero mi ker a sigui, mi a bai una, mi a kaba MTS. Keme e guy ku ta ta mala mucha na na Sint Joseph ku tur e siguiendo ku nan a bisa no nivel bla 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 a yega un a yega MTS kaba e koe ku bon punt. Si ku hopi bon punto, hopi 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 bon punto mes. Hopi kontento a motiva mi pa mi a sigui bai una, anto mi ta kòrda. E tempu ei tabata pareu ku bai di skol tabatin un momento di futbòl manera mi a bisa. Na e momento ku mi a kuminsá pinta mi a haña mi dos trabou ku mi a mira kiko ta bo sa bo ta traha anto gana un sèn sobretodo bo kabesa shushi un tiki. Anto mi ta kòrda e tempu rata mi ta hunga futbòl anto e gainan ku ta bo sa top scorernan bo sa nan ta haña vergoeding anto nan vergoeding ta normal anto mi a kuminsá mira ku mi ta haña e mesun tipo di vergoeding Sin tin ku kore trae bala. Mi a sinti poko pera den mi kabes. Anto einan mi bai kuminsá motivá, einan futbòl a keda para te einan. Mi sera kapitulo ku futbòl. Mi ta hasi djis banda di kas ku mi amigunan. Pero mi bai focus mas riba pinta. Bo pashon. Si. Anto einan mi tabata pela ainda. Ta pela fe chikí tambe. Mi ta pela ainda, anto mi ta pinta ratu ratu. Anto asina mi ta ta basa tin extra inkomen huntu ku baimentu di skol. Ta pa yuda na kas. Si. Si ta esensial semper tin ku yuda na kas pasobra mi kosnan no ta nèchi. Dus, ma bai eerste, tweede, derde jaar. Ku un problema hopi grandi ku ta keda persiguí mi, ku mi ruman a bai Hulanda, ami ku mi mama so keda, mi mama ta tene hart, semper tin problema ku pagamento di lus, e koe ta un kos ku ta stress mi mata, ku ora papel di lus bini no sa ku por pag'é pasobra bo sa drumi den sigur na dushi. Dus e koe ta stress mi mata, anto mi ta kòrda na una semper mi ta haña job den tentama periodo. Sa kaba di kon nan no ta nechi na kas e job ta prome ke tentama. Asina mi ta mira pasobra tin sigui si. Dus asina mi a bin kai atras ku par di vak. Anto par di vak ku mester a duna atenshon manera wiskunde, manera statistik, mi mester a duna nan atenshon. Pero mi a hal tur loke ta ontwerp, design, tur project mi a hal. Anto mi ta kòrda un dia mi a sinta bek ku Leon ku Liliana. Tabata mi role model architect. Anto mi a bisa ku mi no ke bai skol mas, mi ke bai traha pasobra mi no por sigui ku e situashon. Anto e ta bisa mi, bo sa kiko? Bai stage Hulanda. Mi ta kere ta bisa mi, bo sa bo bai un extra boost ku djespe bo ta bin bo ta bin ku mas smak. Anto el a bisa mi, mi a bai, mi ta kòrda mi a traha na FKP. Ora mi a traha na FKP ke ya mi ta bin skol atardi, hal pa rivak pero Mi ta traha na FKP, no ta tin mester hende, ma kore un stage tambe na FKP, mi a kai den Montera einan, ta tin par hende ku ta hopi esensial den mi bida manera Reina Bakmeijer, Glenn Leblanc, anto Reginald Peters, un dje mihó begeleidernan ku mi a haña di stage. I mi a siña ripará kada bes ku bo dal stap, bida mes tabata òf universo ta sòri buta e hendenan presis, e pionnan presis den bo kaminda. Si, pasobra bo ta bai siña ku tempu tambe ku Ku bo mester tin bon amigu, anto bo mester tin hende korekto den bo kaminda. I bo mester duna konfiansa. Anto kada bia ku mi a krusa Parebrug, mi a yami ku par hende korekto. Anto manera na FKP esei tabata hendenan ku a sòrg di push. Ke men mi a keda ku porta habrí. Glenn Leblanc tabata un hende ku masha hopi pasenshi mes. Osea ora bo ta stagiario bo ta puntra yen ku e kens. Manera ku e tin super pasenshi. Reina tabata un hende ku semper mi por a yega puntra kiko ta di tekening. Bèlè ki ora ku ta. Over di tekening, anto Reginald Peters tabata e guy ku a ta pick up aki, na mi konfiansa bai midi proyekto di FKP riba nos mes, bai kas di hende, midi gebouwnan bouwvallig den Arubastraat. Anto einan mi a siña basis di mi trabou ku mi ta hasi te awe. Mi ta hopi agradesido na nan, sigur. Dus pa mi bin bek na unda, mi a papia ku Liongo, anto mi a kuminsá traha. Pero ya mi a kuminsá traha na FKP kaba, nan ta tin, nan ta den nood, nan ta tin mester tekenar, mi a bai FKP, mi a bai pinta. Mi a pinta sinku luna, Liongo konvensé mi ku hey, bo tin bai Hulanda, bai stage. Mi a bai Hulanda. Mi a hasi tur mi konta inka, nan tin otro reglanan. Na Hulanda bo a kore stage na un dje mihó, un dje skolnan. Mihó architectenbureaunan na Hulanda, kual ta Oeverzaaier. Nos a sinta na un. Un poster aki ku mi a pinta, mi a pinta un teken riba canvas, esei mi a regalá mi stage begeleider pa mi bin Kòrsou. Ta bon bo splika e Mas aleu mi ta splika paso. E kompania, di ki tipo e kompania? Si, e tabata un e tabata un architectenbureau kaminda grandi kaminda dos yu Kòrsou ta traha, anto nan dos a zòrg pa hopi mucha di Kòrsou kore stage einan, pasobra stage na Hulanda ta un tiki difisil pa baña, anto nan dos a zòrg pa tin porta abrí pa yen stagiair. Liongo Juliana anto ku Chris Zwiers. I nan tabata e kompania di Hulanda ku a diseñá nos hospital. Hospital tambe, si. Nan a diseñá algun kos mas na Kòrsou, pero nan ta biniendo. Dus dor di nan a haña oportunidat di kore stasje, anto mi ta kòrda ta henter un mundu nobo. Ora mi a subi avion, nunka mi no a bai Hulanda, mi a yega bai otro kaminda pero no Hulanda. Ora mi a yega Hulanda tabata henter un mundu nobo ke men, wow! Gai ku ta bario futbòl tabata tur kope, di repente awor ta manera na un stad grandi, trein. Ey mi ta ora nunka mas mi ta lubida ora mi a sali for for di bou di e tunnel ku ta sali di Schiphol pa Amsterdam, Zuidoost. Mi a sali for bou dje tunnel ey mi a mira e gebou manera un sapato asina di ING. Mi ta manera Rona wak gebou den buki. Mi prome gebou, ke mi ta konosé tur e gebounan, pero bo sa, ta manera un satisfakshon asina grandi, te kon nan ku buki ta mustra bo ke Bo ta wak na realidat awor. Pues asina mi bai mester konosé Hulanda, mester siña biba for e kas. Anto einan bo ta siña balornan loke mi mama a siña mi na mucha. Fechi ki Dios bendishona mi mama, manda e kandela te awe. Mi mama ta hende ku ey bo por keda kas ni mas ke awa ta kai mi ta kua dilanti mi kas tin un royo masha grandi mi ey nos ta pasa den outo òf na pia tin ku bai skol den awa ku ku òf sin awa anto i nan a siña bin bèk mi so drumi den un kas. Lanta bai traha sneu, awaseru, kore baiskel yega trabou, pasa ku mami ku e plastic na kalke tienda ku tin den serkania, bisti kore bai traha. Pero tabata un motivashon ku na Kòrsou no ta tin kon ai sneu ke eseinan, pero e awaseru Sí, wanneer awa kai, hopi mucha ta Esei keda tabata kai. tur e señansa. Dus mester a komportá bon pa fo'i kas, kuida bo kurpa, bo so, kushiná. Tur loke bo siña bo ta ta praktiká nan. Bai mi stage atendé ku e hulandes, ounke papiando hulandes nunka mi sinti mi konfortabel pasobra mi ta haña ku mi ta papia bunita. Pero si mi por komuniká, si nos ta komprondé. Dus mi a siña masha hopi kos i nan bo nivel ta from zero to hundred real quick. Bo ta siña ku nan realmente traha riba proyektonan masha grandi mes. Anto i nan a bin Kòrsou bèk. Stage bai bon, mi a hale. Bin Kòrsou bèk ku hopi smak, pero bo sa bo ta bin dal e realidat atrobe ku e konan no ta bon bon. Na kas e konan no ta Sí, bon. anto einan mi a purba sigui bai, pero ei un kaminda mas ku mi no ta por mas. Mi por a sigui ku e lucha ku mester generá sèn i mester bai skol, mi ami no ta por. Dus mi a koloká mi fa ku skol, esei a bai geleidelijk tiki tiki, pero mas mas ku mi a stòp di bai skol, dor ku mi a sigui pinta, mi a kuminsá bira mas konosí ku e pintamentu. Anto, mi ta kòrda mi a konosé varios amigu, kual un di nan ta Uli, Ulrich Pitanella. Di dje mi ta Mi ta siña yen kos mas ku ta kaba di forma mi komo un young entrepreneur ku basta un tiki kènis kon pa negoshá. Ma e kans di eigenlijk kore stasje ku no ta tin mester, pero tabata e stasje di mi bida serka Uli na Busron kompania, un dje kon mihó kompania na Kòrsou, dirigí pa Yu Kòrsou tambe, di Yu Kòrsou. Arkitekto? No, di bou, nan ta un bouwbedrijf. Pero huntu ku nan mi a kans di krese. Mi por a bai tur dia einan Siña masha hopi mes. Anto djina mi ta siña kon ey bo sa kon pa deal, negosha proyecto, kon pa traha bo prijs, kon pa haci tur cos pa cu trabou paso bo ta siña yen con na scol pero siña traha tambe bo tin cu siña den trabou anto seca dje maya oportunidad tambe gradecido na dje ta awe. Door di e cu su connectionnan mi ta haña conexion pa diseña spoons. El a bai di un manera masha peculiar. El a diseña spoons? Fasad pa bira spoons, e renovatie ami a diseñ'é. Wow. Dus, djasina mi design a bin para cerca Arsha Calister, otro hende cu un dje mi major gunnernan, cual el a keda traha cu mi te awe, pero el a gusta e diseño cu mi a haci, cual ta e luifel cora cu mi a bin cune na e entrada, anto algo na e portiver tambe. Cual di e di dos bia cu e lugar ta cambia nomber bira Sugar tambe mi mes a bole traha riba dje atrobe. Anto e bia ay nos caba di introduci e pota di vape. Cual aña su un box cu ora bo drenta bo ta atende bo ticket prome bo sigui bay paden. Mester a biba algun cos mas pero bo sa semper nos ta diseña cosnan ta costa caro pero tiki tiki ta bin. Ultimo ta tin un fiesta ta tin henter pantaya cu cos. Riba dje cual cu ta den mi diseño inicial ya mi a haña cu mester tin pantaya caba pa bo por propaganda fiesta cu otro cosnan pero bo sa budget wise budget wise e tabata un tiki dificil pero nos ta bay yega nan tiki tiki mi ta kere lo mi ta bay mira loke mi ke tog pasobra hopi bo ta diseña pero ora bo gusta con echi con echi ta caro bo sa tin bes ta keda manera bo ta forsa cliente pero tempo lo hiba nos esnan si. Ademas di ta e un Diseñador, bo ta artista. Esei, pa nos papia djis un tiki di dje, esei tambe ba fe chikitu bo ta tene. Semper mi ta gai hasi bo chicha den klas kanta kiko ta, pero nunka mi desaroy'é, nunka mi no bai les. Osea, mi ta tin, mi tin diferente ko pero ta tin ko ku mester desaroyá. Tin hende tene kla kaba, mi no ta un ku ta tene kla kaba. Pues mi ta kòrda tempu na MTS. Tongo nan a graba ku mp3 banda di casa e sa ku mi gusta kanta el a bisa mi bin graba ma bai graba nos graba un kantika full ku mi por hasi lubida ta pasa mi prome sunchi den den de movies nos a graba e kantika mi a yega kas mama tende un koki mama di rai manda e pa Sandro Sandro ta mi primo DJ Sandro hopi love primo stima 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 mi a duna Sandro e kantika Sandro toke na radio Sandro toke na radio wow. Mi tin tanti ke ta toka na radio awor. Asha great manera nan ku konosé bo di skol ta aserká bo. Djeinan, bo sa, mi sa ku mi no ta dada hasi e bon. Mi a bai buska pa bira mihó, bai hiba mas radio, tres trek di ku mi no, no ta toka koko tin beat original. Mi bai invester den beat, invester den un kaminda mihó pa graba. Mi a graba un kantika mas mihó, ata e kantika a bira airplay. Kantika ta toka ora no tin DJ na radio, mi ta stima e koi, un mundo. Eigenlijk esei mi keda logra. Ke mi a hasi muzik pa mi a logra esei. Esei ta e mira ku mi ta tin. Mi ke mi ke tabata e artista ku ta toka na radio gewoon riba nada. Tambe mi no mester stens ku un DJ a toke pero den airplay ta zona anto. E kantikanan ku ta bai airplay meestal ta kantikanan ku ta zonando hopi. Dus mi keda traha traha subi nivel buska mihó pa bira mi a saka un CD sin bai un les di kanta. Despues dje nan mi ta kòrda mi a bai les di Jibi Duran. Siña algun kos, siña algun tèknik, bira un tiki mas mihó. Anto awor ke mi ta na un kaminda ku basta un par hende konosé mi dor di muzik, basta un par hende gusta mi kantikanan, e sifranan ta papia pa nan mes. Anto, bo sa, mi ta kana yega un kaminda i hende konosé mi dor di tal kantika, ey mi gusta tal kantika di bo, mi gusta tal kos, mi gusta tal klip. Ey no, mi gusta semper ku bo ta bo tin peki di koló den bo klipnan. Ke men mi ta haña masha super reakshon ku semper ta motivá bo pa bo sigui. Pero bijvoorbeeld mi propósito pa ku muzik ku mi inisialmente mi a sali hasi mi a logr'é. Pero souiso tur kos ku bo ta hasi bo ke bira mihó. Anto traha pa bira mihó tur dia ta un dje konan ku mas ta biba den mi. Mi ta un hende ku M'a siña ser con bon amigo, ma no bisa su nomber hoy caba. Educa mi mes tur tur dia. Abo ta kere den e clipnan cu tin manera, lo nos bisa arma, cosnan. Bo sa, e ta un way of life cu cada ken ta dicidi. Ami, mi pasion ta arquitectura. Mi gusta muzik hopi. E por ta un tiki tambe, pero mi pashon inisial di arkitektura diseñá. Mi gusta hinka kosnan den otro, pensa solushonnan kreativo i bunita. Ke men di pa e trabou ku mi ta hasi, nunka mi a pensa di hasi tipikonan asina pa mi link mi mes ku e tipikonan. Ke mi no mester sende ta sende, pero no ku mi kier ta e E mi ke bende esei. Mi ke bende esei atòl. Anto esnan ku ta hasié nan ta. Nan ta. Si kada ken ta disidí unda nan ke ta den bida. Mi no a kis a kis pa mi ta no esei. E mensahe ku bo tin pa nos hóbennan ku ta bezig ta wak bo. So awor ki ta bai masha hoben lo ta bai wak bo. Bon, mi mensahe pa e hobennan ta un hopi kla, Trata na diskubrí kiko bo pashon ta. Trata na diskubrí kiko bo gusta. Pasobra na e momento ku bo diskubrí bo pashon, bo ta traha sin kansa, bo ta lucha sin fada. Anto, e koe ta un kos difísil pero buska bo pashon. E pashon ta e gasolin gratis ku Dios ta duna nos. Gasolin gratis ku Dios ta duna nos. Trata na diskubri esei. Esei mi por duna anto. Bo sa, e mundu djawendia tin super tantu kos negativo, pero sa unda bo ke ta den bida. Anto trata di kis kiko ku ta dura mas largu. Pasobra hopi kos bon ta bin, pero nan ta kòrtiku pa bo disfrutá di nan. Tantu bal bo tin binti miyon, si bo por sinta den veres bebe un serbes ku bo amigunan. Tantu bal bo tin dies kas, pero bo por biba den yun akinan na Kòrsou. Tantu bal bo por yuda shen hende, pero bo no por yuda bo mes pasobra bo ta malu. Pasobra bida ta un balansa di tur kos un tiki bo mester. Bo mester e lokura un tiki, bo mester kopon un tiki, bo mester e bondat un tiki, bo mester por yuda un tiki, anto bo mester por traha un tiki. Bida ta un gemiddelde di tur e kos bon nan ei. Men zorg pa bo ta asina ta ril ku bo mes, pasobra si bo ta ril ku bo mes, bo ta ril ku tur sobrá tambe. Awendia. Ta mustra bijvoorbeeld ku droga bo ta yega hopi leu. Netflix ta bende, YouTube ta bende videoclip tur ta mustra bo ku no ta esei ta e manera pero tin e manera mas pa bo traha sèn. Pa bo traha sèn anto ta trankil. Anto kòrda wak kiko ta dura mas largu. Kiko bo por ta cool kuné te ainda drumi ku bo kas abrí. I nan bo mester ta, segun ami. Pero for de rest djis ta bo mes. Anto no hasi nada ku ta bai duel bo henter bo bida largu. Esei ta esei ta e konseho. Esaki tabata nos edishon. Danki di a sintonisa nos. Nos ta invita bo pa bo like en share riba e pagina digital di Extra. Kaminda bo ta bai topa mas, bo ta bai mira mas i nos ta bai tin mas edishon. Hopi danki.